Mwalephera kuyendetsa dziko lino, anthu akuzunzika. Monga ananena paja pa Daniel chapter 5 verse 25 kuti ufumu wanu watha. DPP oye! Pa September 16 APM akubwera ku plot number 1 ku Lilongwe. DPP oye! Abingu oye! Blantyre oye! Tonse oye! Moni nonse, muli bwanji? Ine ndili bwino kwambiri. Choyamba, ine ndiosangalala kwambiri mwabwera kuzandiona kuno lero. Munandisowa? Ah, osanamizatu ayi, inenso ndakusowani kwambiri. Choncho lero ndiosangalala kwambiri. Choyamba ndilandire alendo athu, a Honorable Kamlepo Kalua, a MP aku Rumphi, komanso Honorable Yeremiya Chihana, a MP aku Mzimba North. Takulandirani, mukhale omasuka, zikomo kwambiri. Komanso ndilandire mamemba atsopano, Dr. Kakhome, Dr. Mpofu, komanso Honorable Ng'ambi, tikulandirani kuno ku DPP. Lero takumana pano kuti tigwirizane kuti tikonze Malawi okomera anthu onse, tikonze Malawi okomera anthu onse, a better Malawi, osakhala Malawi okomera mtundu umodzi kapena region imodzi kapena banja limodzi kapena mpingo umodzi ayi, koma Malawi okomera anthu onse kuchokera ku Nsanje mpaka kufika ku Chitipa. Lero ndabwera kuti ndikuuzeni za chipani cha DPP. Chipani cha DPP ndi chipani cha mphamvu kwambiri. Ngakhale tinachoka mboma pa 2020, palibe munthu mmodzi amene asiya chipani ayi. Cha kuma area, kuma constituency, kuma district, kuma region, mpaka ku National Governing Council, tonse tinganganganga, palibe amene anasiya chipani ayi. Komanso munamva kuti pa anthu ena tinathamangitsa mu chipani, tinachotsa cha mu chipani, munali ena a Yudasi. Munali Afarisi. DPP oye! Ndiye onse amenewo, Ayudasi, Afarisi, Afilisiti, Tinachotsa pano. Nde pakali pano mchipani tagwirizana kwambiri, tilonse limodzi, komanso palibe ngakhale makampu ayi. Pali kampu imodzi, APM camp ya 2025. Pali kampu imodzi ya APM imene izalowa mboma pa 2025. DPP oye! Komanso tidachotsa anthu aja, talandira anthu atsopano, atsogoleri atsopano amene abwera mchipani. Ndiye ndichite introduce kuti mwaziwe pang'ono. Poyamba pali Dr. Clement Mwale amene ali mlembi wamkulu. Iwo bambowa amachokera ku Kasungu. Iwowa ndi mlembi kwa mlembi woziwa kulemba, woziwa kulemba, osangoti choyamba, choyamba, choyamba ayi, oziwa kulemba choncho. Let me welcome you, bambo Mwale. DPP oye! Kachiwiri ndiye Mr. Alfred Gangata, MP pa center. Uyu ndiyetu mnyamata ndithu, amachokera ku Dedza. Ine ndimafuna kukweza chinyamata kuti akhale osiyanasiyana muno muchipani. Choncho nchifukwa chake tinasankha bambo Gangata kuti akhale vice president kuyimira chinyamata onse mu Malawi ku Central Region. DPP oye! Kachitatu pali bambo Honorable George Chaponda amene ali vice president kuno kumwera komanso leader of opposition. Azakhala mtsogoleri wotsutsa, otsutsa boma, osati kumaopa boma ayi, koma kumatsutsa boma ndi amene wa. Pachinayi pa bambo Jappie Mhango amene ali chief whip, amachokera ku Rumphi. And chief whip ndikuti amene mtenga pachinyanja amati mtenga chikoti. Kwa nthawi yakale chief whip amakhala ndi chikoti, ningati ali MP osamvera amamenya ndi chikoti chimenecha. Nthawi amene akuti chief whip ndi amene wa. Komanso pali a deputy chief whip, bambo Namalomba ochokera ku Mangochi. Tikulandireni. Komanso tande Honorable Mary Navicha amene ali director wa azimayi muno Malawi. Koma ndithokoze kwambiri mayi Navicha chifukwa nthawi imene anagwirizana mpando wa leader opposition adagwira ntchito yabwino kwambiri. Choncho zikomo kwambiri, mayi Navicha. I'm sure in future you'll climb further, further, further up. Who knows? Who knows? Kapena muzakhala president wachitatu ochokera ku Thyolo. DPP oye! DPP oye! Nangwenso bambo Edgar Tembo. Bambo Tembo ndi msungachuma komanso mnyamatanso amene amachokera ku Mzimba, ndi msungachuma, treasurer general. Monga wa program yathu yokweza chinyamata, tasankha mnyamata uyu kuti akhale msungachuma ku DPP. DPP oye! Komanso ndilandire bambo okay, asingitamaliza onse. Pomaliza ndilandire mayi Honorable Lone Chijere Phiri. Muli baba? You see? Oh yes. Mayi Chidyere Phiri nasankha kukhala commissioner. Maziwa commissioner wa ku parliament? Commissioner wa ku parliament ndi munthu wofunika kwambiri, ndi wofunika kwambiri commissioner. So commissioner wa ku parliament ali ndi udindo oyendesa parliament yonse, kulemba anthu antchito ku parliament, kuyenda zosiyanasiyana ku parliament. Ndi amene anasankha Mayi Chidyere Chirwa. Iwowa amachokera ku Zomba. Ndi anthu ena achiwembu akamanena kuti APM samasankha azimayi, nzaboza zimenezo. Ine moyo wanga wonse, ngakhale ndili president, nasankha azimayi ambiri kukhala ma PS, alimba akulu mboma, komanso nokhala kazembe Michael Shirasha. DPP oye! Choncho let me congratulate Mai Phiri because of the job. Ni ntchito yayikulu kwambiri imene mutatenga ino. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. DPP oye! Ndipo pa convention pa July, ine ndizayima pa udindo wa president wa chipani cha DPP. Ndipo ngati ntazawine upresident wa DPP, ndizayimanso pa chisankho pa September 2025 pa upresident wa dziko lino. Choncho ine ndi ready, ndizayimanso komanso ndizawinanso. Malawi muno ife sitifuna. Choncho ine ndokonzeka. Ndamva. Ati Malawi muno ife sitifuna. Wina apita lamule. Ati chigawo chakumpoto. Eweyo, eweyo, ewe. Chigawo chapakati. Eweyo, eweyo, ewe. Ife sitifuna, sitifuna wina. Koma apita lamule. Choncho lero ndikuyankha mafunso anu, kwinenso ndiyimanso. Ine ndikuyima chifukwa kuti dziko lino laonongeka, dziko lino laonongeka, ndipo ine ndikubwera kuti ndzapulumutse dziko lino. Muno mdziko la Malawi muli mavuto ambiri, ndipo MCP Tonse Alliance aononga dziko lino komanso abweretsa mavuto ambiri kuno ku Malawi. Mwanga zonse ayankhula ina, mafuta kuno akwera mtengo kwambiri, ngakhale mafuta ophikira, kaya ndi buledi, kaya sopo, kaya mchere, zonse zakwera chifukwa cha Chakwera. Choncho ine ndinokonzeka. DPP oye! Mwanga nkhani ya feteleza ayilephera, nkhani ya feteleza ayilephera. Ife nimapasa munthu aliyense feteleza. Koma pano alephera zimenezo, koma ife mzipatala makhala mankhwala. Pakali pano kulibe mankhwala mzipatala, alephera zimenezo. Wakhale chakudya, ife timapasa anthu onse chakudya, palibe. 2014, 2015, 2016, nthawi ya njala ija, palibe munthu mmodzi amene anamwalira ndi njala ayi, palibe ngakhale mmodzi, palibe. Chakudya anthu onse amalandira. Komanso boma ilichoke chani, boma la nkhanza kwambiri. Ndinakuza pa 2019 kuti mukasankha MCP musankha nkhanza, mukumbukira? Nakuti ngati mufuna kuti dziko lipite pasogolo, musankhe DPP, kwakuti dziko lipite pambuyo, musankhe MCP. Mwana tunokha, eh? Mwana nokhatwe nde pa 2025 musasankhe mwanzeru, musasankhe zopusa mwachibwana ngati 2020 ayi. Ndikuoye. Komanso boma limeneyi la nkhanza likumenya anthu, kumanga anthu a DPP popanda chifukwa ayi, koma anthu a MCP, a Tonse Alliance, akatangale samanga ayi. Komanso boma ili silo la mademo ayi, koma iwo anabwera mboma chifukwa cha mademo, kumbukira? Kwa pano salola mademo ayi. Komanso zoona zimenezo, kulilongwe mwezi mwatha anthu athu a DPP anamenyedwa katatu, kawiri ku Mponela, kamodzi ku Lukomve kulilongwe. Ena anakhapidwa. Kwa pakali pano sanamange munthu mmodzi ayi. Nje ine nafunsa President kuti asimikize dziko lino kuti pa chaka chamawa munthu aliyense ali ndi ufulu ochita kampeni mu Central Region. Pakali pano atseka ku Central Region, salola munthu kupita kumeneko. Now I want to ask the President, and I want the international community to understand this, that the President must come out and assure the country that everybody is free to campaign in the Central Region. And that those people, I mean, anakhapa anthu athu aja amangidwa, amangidwe ndipo amangidwa. Komanso boma linotu limangolemba anthu okha aku Central Region okhatu, pale pamene ngakhale ngongole za NEEF zija amapereka konse ku Central Region basi. Pakali pano anapereka ndalama ku Central Region, komanso anakhululukira ngongole zimenezo chifukwa ku Central Region. Zimenezo sizanzeru, sifuna iyayi. Malawi akomere anthu onse kuchokera ku Nsanje kupita ku Chitipa. Komanso manga ma forex, boma laononga ndalama kwambiri. Inasiya 1.1 billion US dollars nthawi tinachoka mboma 2020, koma ndalama zimenezo khazapita kuti sitikuziwa. Pakali pano akulephera kuwapasa ujeni anthu alimi afodya ndalama zawo. Fa ndalama zonsezo apita kwina kwaja, apita kwina kwajo kunja. DPP oye! Zimenezo tisiye. Pomaliza, pa nkhani imene ya mavuto a MCP, ndi nkhani yakuti afuna kuti tibwere ku one party state, nthawi ya chipani chimodzi. Nchifukwa chafuna kuononga DPP, achita kusiyana-siyana, pasa anthu ena ndalama kuti aononge DPP. Koma ndawuze MCP kuti sangaononge DPP ayi. DPP ndi yamphamvu. DPP is indestructible. DPP saonongoke ayi. Chonke zimenezo alepsa zimenezo. Ndiye ndawuze achakwera ndi boma la nawo kuti nthawi yanu yatha. Mwalephera kuyendetsa dziko lino, anthu akuzunzika. Monga ananena paja pa Daniel chapter 5 verse 25 kuti ufumu wanu watha. Ufumu wanu watha. Mene mene tekel ufarasini. Ukumira chaka chija chinabwera pa khoma kwati Nebukadinezara nikulemba mene mene tekel ufarasini. Chaka chinangobwera ndikuti ufumu wanu watha. Mwayeso pamweso mwapeza kuti mwaperewera, nge ufumu wanu zagawidwa pakati pa DPP ndi mapati ena, niyo zagawidwa choncho. Ndikuti MCP, atakwera, kufunani bwino. We wish you well. September 2025 next year, by 15 September next year, ino mukuchoka Kamuzu Palace. DPP oye! By September 16, APM akubwera ku plot number 1 ku Lilongwe. Koma kuti zonse zimene zichitike, ndikudziwa kuti ali maplani osiyanasiyana, afuna kubera chisankho pa 2025. DPP oye! Afuna kulemba anthu ena kwa apwitikizi ku Mozambiki, 1 million people. Komanso pali mpingo umodzi akuti akalembe anthu 500,000, mpingo umodziwo. Sindiutchula mpingo wake yayi, wamukuuziwa. Choncho afuna kuti 1.5 million achokere mmenemo. DPP oye! Koma ngati namaso kuti akunena kuti ngati ataluza pa 2025 sazavomera ayi. Koma ndawuze, ndachenjeze kuti akazakana mavoti ya chisankho, ife titawina ndikukana.